How's it going, bro? Good, man. And yourself? Pretty good, pretty good. Right here. This is the phone right here. Phone still works or it doesn't work? Yeah, it works. I'm not too sure if it just died right now. I'm not too sure. I was getting some calls and I tried to pick them up. Yeah. Oh, okay, got it. All right, I'll take me like 10 minutes. Do we call the same number once it's ready? Hola. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo está? Bien. Ah, qué bueno, sí, arreglarlo, ¿verdad? Rápido. Sí, ya está listo, ya nada más le voy a poner los tornillos. Sí, me recuerdo que lo miré en TikTok y le digo, ya sé quién, le digo, voy a llamar aquí. Oh, ya, ya. Sí, nada más como había un poco de tráfico. Sí, no te preocupes, está bien. Ahora ya sabemos. Sí, pues ahí arreglamos teléfonos, tabletas, computadoras, Nintendos. Sí, pero ciertas cosas se pueden hacer a domicilio, ciertas cosas solo en la tienda. Ajá. Lógicamente. Oh, wow. Le voy a poner un protector en la pantalla. ¿Quiere el transparente o el oscuro? Ah, pues déjame decirle que es de él, no es mío. Ajá. Lock it and put the brightness up. Okay, Got it? should Yeah. have went through. All right, we'll check right now. Yeah, so if there's any issues, just call us, let us know, okay? Okay. Yeah. All right, bro. All right, thank you. You too.